jam ë thoŋ tök. Kɔŋɔ̈ɔ̈r community da kuec network Ariɛl Alakai. Rin kɔ̈k aa yak nyïïr piny dhɔ̈k ëbɛ̈n ke nyïïn luɔi. Kɔŋɔ̈ɔ̈r community da kuec network Ariɛl Alakai. Australia ku Canada ku US ku Africa, woi jam ë thoŋ tök. Kɔŋɔ̈ɔ̈r community da kuec network Ariɛl Alakai. Allah ba wɛl wuna, wuna yï wa, panam thɛɛr ë cak wɔ thïn, ku riɛu ba piny na cï wïc ca, ku wuna ka nhiaar ɛn, ba we cuɔt ŋu ë pan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Jɔl yïn ë cïn ca wok abɔ jɔ piɔl gup ŋɛk ë piɛth ë yök ë lam nɔm. Allah ba wɛl wuna, wuna yï wa, panam thɛɛr ë cak wɔ thïn, ku riɛu ba piny na cï wïc ca, ku wuna ka nhiaar ɛn, ba we cuɔt ŋu ë pan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Jɔl yïn ë cïn ca wok abɔ jɔ piɔl gup ŋɛk ë piɛth ë yök ë lam nɔm. Allah ba wɛl wuna, wuna yï wa, panam thɛɛr ë cak wɔ thïn, ku riɛu ba piny na cï wïc ca, ku wuna ka nhiaar ɛn, ba we cuɔt ŋu ë pan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Jɔl yïn ë cïn ca wok abɔ jɔ piɔl gup ŋɛk ë piɛth ë yök ë lam nɔm. Allah ba wɛl wuna, wuna yï wa, panam thɛɛr ë cak wɔ thïn, ku riɛu ba piny na cï wïc ca, ku wuna ka nhiaar ɛn, ba we cuɔt ŋu ë pan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Jɔl yïn ë cïn ca wok abɔ jɔ piɔl gup ŋɛk ë piɛth ë yök ë lam nɔm. Rin kɔ̈k aa yak nyïïr piny dhɔ̈k ëbɛ̈n ke nyïïn luɔi. Kɔŋɔ̈ɔ̈r community da kuec network Ariɛl Alakai. Australia ku Canada ku US ku Africa, woi jam ë thoŋ tök. Kɔŋɔ̈ɔ̈r community da kuec network Ariɛl Alakai. Rin kɔ̈k aa yak nyïïr piny dhɔ̈k ëbɛ̈n ke nyïïn luɔi. Kɔŋɔ̈ɔ̈r community da kuec network Ariɛl Alakai. Australia ku Canada ku US ku Africa, woi jam ë thoŋ tök. Kɔŋɔ̈ɔ̈r community da kuec network Ariɛl Alakai. Allah ba wɛl wuna, wuna yï wa, panam thɛɛr ë cak wɔ thïn, ku riɛu ba piny na cï wïc ca, ku wuna ka nhiaar ɛn, ba we cuɔt ŋu ë pan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Jɔl yïn ë cïn ca wok abɔ jɔ piɔl gup ŋɛk ë piɛth ë yök ë lam nɔm. Allah ba wɛl wuna, wuna yï wa, panam thɛɛr ë cak wɔ thïn, ku riɛu ba piny na cï wïc ca, ku wuna ka nhiaar ɛn, ba we cuɔt ŋu ë pan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Jɔl yïn ë cïn ca wok abɔ jɔ piɔl gup ŋɛk ë piɛth ë yök ë lam nɔm. Allah ba wɛl wuna, wuna yï wa, panam thɛɛr ë cak wɔ thïn, ku riɛu ba piny na cï wïc ca, ku wuna ka nhiaar ɛn, ba we cuɔt ŋu ë pan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Jɔl yïn ë cïn ca wok abɔ jɔ piɔl gup ŋɛk ë piɛth ë yök ë lam nɔm. Allah ba wɛl wuna, wuna yï wa, panam thɛɛr ë cak wɔ thïn, ku riɛu ba piny na cï wïc ca, ku wuna ka nhiaar ɛn, ba we cuɔt ŋu ë pan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Jɔl yïn ë cïn ca wok abɔ jɔ piɔl gup ŋɛk ë piɛth ë yök ë lam nɔm. Ciɛɛŋ piɛth wun cä la ŋɔt dït, ciɛɛŋ piɛth thou. Nyan wut aŋɔt arɔŋ ë dɔm. Yïn tiŋ ë wunda ke bɔ̈, ayen ë röt jɔ̈ɔ̈r, aye tiŋ ë kuɔn ë wɔ, ë tiŋ ë ŋɔ̈r wɔ piɛth. Yïn tiŋ ë wunda ke bɔ̈, ayen ë röt jɔ̈ɔ̈r, aye tiŋ ë kuɔn ë wɔ, ë tiŋ ë ŋɔ̈r wɔ piɛth. Yïn tiŋ ë wunda ke bɔ̈, ayen ë röt jɔ̈ɔ̈r, aye tiŋ ë kuɔn ë wɔ, ë tiŋ ë ŋɔ̈r wɔ piɛth. Wun cïn ë diäär baai, wut aŋɔ̈r dït ka ŋic jäŋ, wun ë thiëëk ë diäär, wun ye ke nyuɔɔth ka ŋic baai. Diäär ya ke tïŋ ke ka ye dhiëth nyïïr, nyïïr cïr Marial ye nyïïr cï dap. Ka ye diäär ya ke tïŋ ke ka ye dhiëth nyïïr, nyïïr cïr Marial ye nyïïr cï dap. Ka ye diäär ya ke tïŋ ke ka ye dhiëth nyïïr, nyïïr cïr Marial ye nyïïr cï dap. Nyïn nɔŋ piɔ̈u ken, cï man gäŋ de Malual, man Gäräŋ de Mabiöör cï Junub lueel. Nyïn nɔŋ piɔ̈u ken, cï man luɛn ë kueer röör, luɛn ë kueer akɔ̈th. Nyïn nɔŋ piɔ̈u ken, cï man anyiɛɛr ë këdït nyan ë kir arok. Nyïn nɔŋ piɔ̈u ken, cï man Adam Athiäŋ dït nyan ë Diŋ Duɔ̈ɔ̈r. Mony kën thiëëk ke wut aŋɔ̈r ë piɔ̈u la yök ke cie raan. Mony kën thiëëk wunda ɣo ë bɔ̈ në ɣok, ë tiŋ aŋuɔ̈r ba piɛɛr. Tiŋ tiŋ wunda ke bɔ̈, ayen röt jɔ̈ɔ̈r, aye tiŋ bɔ̈ në ɣok, ë tiŋ aŋuɔ̈r ba piɛɛr. Tiŋ tiŋ wunda ke bɔ̈, ayen röt jɔ̈ɔ̈r, aye tiŋ bɔ̈ në ɣok, ë tiŋ aŋuɔ̈r ba piɛɛr. Wut tiɛth ë diäär baai, wut aŋuɔ̈r dït gaŋ yic jäŋ, wun athiëëk ë diäär, wun ye ke nyuɔɔth aŋic baai. Diäär ya ke tïŋ ke ka ye dhiëth nyïïr, nyïïr ë cïr Mariar, ye nyïïr ë cïr däp. Ka ye diäär ya ke tïŋ ke ka ye dhiëth nyïïr, nyïïr ë cïr Mariar, ye nyïïr ë cïr däp. Ka ye diäär ya ke tïŋ ke ka ye dhiëth nyïïr, nyïïr ë cïr Mariar, ye nyïïr ë cïr däp. Nyïn nɔŋ piɔ̈u ken, cï man ë gäŋ de Malual, man Gäräŋ de Mabiöör, cï Junub lueel. Nyïn nɔŋ piɔ̈u ken, cï man ë luɛth ë kueer rɔt, luɛth ë kueer rɔt koth. Nyïn nɔŋ piɔ̈u ken, cï man ë nyiëër ë kï dït nyan ë kï rɔt rok. Nyïn nɔŋ piɔ̈u ken. Wek kɔc kɔ̈k, ke bï ke ɣer ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, bï we bɛ loor, ku bï we muɔɔth, cï man ë lueel we cï we cɔɔl bï wek. Ku bï bänyken, bänyken cï ke kuany ë ruɔɔn kënë bï ke lɛɛr tueŋ, bï ke bɛ̈i cï man cä we ke tïŋ ke bï ke new leaders. So, keek aa cuk ke leec, yen wek kɔc kɔ̈k, wɔ cï bï gäu wek, ye gɔl aa kënë raan kaar tënë, Deŋ Jiëu, abuna, abuna Deŋ Jiëu bɔ̈ bɛ̈n bɛ̈n. Mïth ke bɛ̈ny, Reverend Deŋ Jiëu ë cɔl nɔm kɔc kɔ̈k ku jam ke gɔl ku lieu thok ëlɔŋ. Ku abuna Deŋ Jiëu ë protocol kanitha. So, yen ka pɛ̈l, yen ka pɛ̈l raan bï lɔ̈ŋ, raan bï lɔ̈ŋ lieu thok, yen ka bɛ jɔl wei. So, then you are welcome. Tɛ̈ Nhialic pïïr. Wo bï jɔt, ku lɔ̈ŋda, në mama Kano, bï lieu thok në riɛc röt tënë. Wo bï jɔt, wo tɔ̈ Bɛ̈nydït cïn ë nyai. Wo cï piɔ̈nit, ku yen ke pïïr ëbɛ̈n agakë. Yïn mama, yïn bï bɛ̈n, ba wo tääu Bɛ̈nydït cin, wo dhiɛl, wo thek piɔ̈ɔ̈th, ku ka cïn luɔi yen ke pïïr agakë. Pïïr, wo bï lɛc diu, ku apiɛth wën an, jam kɔc tïŋ ë col ë wɛ̈t nyïïn apiɛth, bäny de buɔɔi. Ku duëny kɔc tënë. Col ë Gäräŋ ku jɔl aa kɔc ka lɔ ë cök kë kɔc tënë. Ku ke jɔ wël wedhie nyin Nhialic. Lakë thïn. Raan dɛ̈ kuany ë cök, wek bäny wän cï ku kuany. Röt wedhie. Wek bäny wän, bäk wedhie. Abuk ke woi nyin ke Nhialic ë cam, bï ya du ŋɔ̈ɔ̈r. Bï ke luɔi de Nhialic looi kenë kuath. Nhialic cie raan. Raan bï piɛth looi ke Nhialic aye kaar. Wa wek kɛ̈ɛ̈t de Nhialic, Bɛ̈nydït tïŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec yïn Nhialic Yakoba de rɛ̈m. Në ye thaai cït thaar. Ku wën cï cop ye kuël ke pɛɛi nïn 30, pɛɛr ë tök, run 2021. Amit wɔ piɔ̈ɔ̈th ye kuël në raan thiin cï kɔn ŋö kuany, raan ë cɔl Col Gäräŋ Yuɔt. Ku jɔl aa kɔc kuany ë cuk athiɛɛn. Kë yï cä ye bäny cï kuany në pinynhom, aye Nhialic ye kuany paannhial. Na nɔŋ kë bï lëu në römden yic, acan wël acï riääk, wën Gäräŋ thii. Aka kɔɔr bï bäny kuany bï Nhialic Yakoba bï bäny bï ke thiɔ̈k thuɔ̈k. Ku bï ke röm thii jɔ̈ɔ̈ny të le yen thïn. Yen ka gëm ku riɛɛr ë jɔŋdït röt cïn ye kuöör bäny nyin wɛlɛ. Në rin ku yïn Tuŋdäŋda Yecu Kërtho, kë yïn cuk woi yïn paannhial, man yen ë kɔc kuany thïn, woi ya wundu, woi kɔc bï ke ŋɔ̈ɔ̈r ya, ye kuöör cït ëköölë. Në paan ë cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yïn bɛ̈ny de paannhial. Na ye kɔc juëc kë ka ye juëc ë nɔŋ yï duŋ ŋɔ̈ɔ̈r, yen ka ye ke cɔl kɔc juëc. Na nɔŋ kë ŋɔ̈ɔ̈r piɛth ku ŋɛk keek, ke ka ŋɛk bï piɛth bï kuɛt ke kuɛt ku wadɛ̈. Yen yïn cuk lec arëët athiɛɛn Nhialic ku ka piŋ Nhialic agɛm puɔ̈u wundu. Ɣɛn madam ye thaar, päl akërɛɛcdu, bä ya thiëëc ku ril päl guɔ̈p, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Thank you. Ku wɔ bï lui rush ahead in the program because we don't have much time. Up to this particular time, ke ɛn akɔɔr, wala chairman of EC, wään ye looi ajuɛɛr Kɔŋɔɔr kënë, over the last one year, ŋö bä cɔɔl, ku bï bɛ dɛ some remarks or introduction bï bɛ lɛ wek, bɛ̈n cï wo bɛ̈n ku ajuɛɛr në tɔ̈ wo thïn kööl cï kööl, Mister Chairman Kuir Deŋ, Kuir Kueer, ku bï bɛ̈n tënë, ku bï bɛ lɛ wek yom buk looi regarding kë cï wo nïm määr kööl cï kööl. So, Kuir Deŋ, you are welcome. Ë kɔc bɛ̈n, ya kɔc röt thïn, ku bän ke payɛɛr, ku ya bun cï bɛ̈n, kɔc rit cï bɛ̈n, kɔc ke kɔc wan wac, wan wac. Ɛn ka ye cï, ɛn ke raan looi ajuɛɛr ëbën, acïn kë dïït bï wak rɔt, because yïn raan, ku cak kɔc wɛ̈t paandu, ke yïn cie kë looi, acie bɛ looi arëët, aye jɔ yïn raan dɛ̈t, ago yï jɔ jam, acie yïn kɔc bɛ jam. Ku kam bï cak welcome, bäk ke dhil jam ke Kɔŋɔɔr, ku bäny de, bäk ke dhil lɛ̈k wël, ku bäk ke këdäŋ bïk ŋic. Ke cɔɔl bäny, anyin ke ŋɔɔr yen, ke cɔɔl löŋ, ku cï yiën community, ke la dhil ba community ba riëu, ba bäny, ba muk ke kërë community ke cï këdu, ke kërë kɔc ëbën, ye tïŋ, ye ŋic, ba muk. We cak ke leec, na ye raan ku tɛɛl, an, ke cï pɛ̈k, ku deŋ ëbën, ye ka ye rin, we cak ke leec, na ke wek. Ke bä looi right now, wo ke guɔ gɔl. Ke bäny kuɔn tɔ̈ tën. Bäny tɔ̈ tën, ke ka bï ke kɔn kuɛɛr. Ku buk jɔ lɔ jam yic. Bï ke jɔ jam, ke cï kɔc ku ŋöl ku bï ke looi, or ke cï löŋ kɔn thany ku. So, kënë yen ke bï rɔt looi. So here you are, the chairman, with your deputy. So maybe we will bend. Kɔŋɔɔr community da wei network, ariɛk ala kanya. Australia ku Canada ku US ku Africa, wei jam ë thoŋ tök. Kɔŋɔɔr community da wei network, ariɛk ala kanya. Rin kɔk aa yak nyïïr piny dhɔk ëbɛ̈n ke nyïïn luɔi. Kɔŋɔɔr community da wei network, ariɛk ala kanya. Australia ku Canada ku US ku Africa, wei jam ë thoŋ tök. Kɔŋɔɔr community da wei network, ariɛk ala kanya. Allah ba wɛl wunda, wunda yï wa, pa nɔm thɛɛr ë cak wɔ thïn, ku riɛu ba piny na cï wïc ya. Ku wunda ka nhiaar ɛn, ba we cuɔt ŋu ë pan Kɔŋɔɔr. Jɔl yïn cïn cä wɔ ka bɔ̈ jɔ piɔl ku bä ŋɛ̈th piɛth ë yök ë lam nɔm. Allah ba wɛl wunda, wunda yï wa, pa nɔm thɛɛr ë cak wɔ thïn, ku riɛu ba piny na cï wïc ya. Ku wunda ka nhiaar ɛn, ba we Rin ë Bɛ̈nydït. Wek kɔc kuɔ, kë loi ku tëde nyuɔɔth luɔny, ke wo kuɛɛn, ë piny tɔ̈ ku kuɛɛn ku kënë. Gɔl Secretary General, kënë deputy de cï tɔ̈u tën. Ale bɛ̈ny treasurer, kënë deputy de ka cï tɔ̈u tën. Raan information, kënë deputy de cï tɔ̈u tën. Raan culture and sport cï tɔ̈u tën. Kɔc ke planning acï tɔ̈u tën. Kë ye wɔ loi wɔ kɔc kuɔ cïn kë dïït awën loi bɔ̈, ë nyuɔɔth luɔny yen, but the rest abï Nhialic jɔ bɛ̈n looi. Kɔc ka ku cï wo kuɛɛn ke, kɔc ke bï na cï wo kuɛɛn ke. So, kënë yen ke kë tɔ̈u. I'm here before God. I'm here before God. Kënë acï lueel ke wën ë tök, otherwise, abä kueen athok. I'm here before God. I'm here before God. To swear that I will serve the people of KYA. To swear that I will serve the people of KYA. In every situation of sad and happiness. In every situation of sad and happiness. With high integrity and diligence. With high integrity and diligence. To protect the image of my community under my hand. To protect the image of my community under my hand. Without fear or favor. Without fear or favor. Oh God, help me. Oh God, help me. Sign. Rin ke Bɛ̈nydït, wok ŋot wala tueŋ. I'm here before God to swear that I will serve the people of KYA. Swear that I will serve the people of KYA. In every situation of sad and happiness. In every situation of sad and happiness. With high integrity and diligence. With high integrity and diligence. To protect the image of my community under my hand. Protect the image of my community under my hand. Without fear or favor. Without fear or favor. Oh God, help me. Oh God, help me. Sign. DJ, bɔ̈ dït wën piny, like 1 minute. I mean, 30 seconds. Rin kuɔk aa yak nyïïr piny dhɔk ëbɛ̈n ke nyïïn luɔi. Aŋɔ̈ɔ̈r community da Kuei Network, Ariɛl Kakakanyal. Australia ku Canada ku US ku Africa, wei jam ë thoŋ tök. Aŋɔ̈ɔ̈r community da Kuei Network, Ariɛl Kakakanyal. Rin kuɔk aa yak nyïïr piny dhɔk ëbɛ̈n ke nyïïn luɔi. Aŋɔ̈ɔ̈r community da Kuei Network, Ariɛl Kakakanyal. Australia ku Canada ku US ku Africa, wei jam ë thoŋ tök. Aŋɔ̈ɔ̈r community da Kuei Network, Ariɛl Kakakanyal. Allah ba wɛl wuna, wuna yï wa, panam thɛɛr ë cak wɔ thïn, ku riɛu ba piny na cï wïc ya, ku wuna ka nhiaar ɛn, ba we cuɔt ŋu ë pan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Jɔl yïn cïn cä wok abɔ̈ jɔ piɔl gup ŋɛk piɛth ë yök ë lam nɔm. Allah ba wɛl wuna, wuna yï wa, panam thɛɛr ë cak wɔ thïn, ku riɛu ba piny na cï wïc ya, ku wuna ka nhiaar ɛn, ba we cuɔt ŋu ë pan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Jɔl yïn cïn cä wok abɔ̈ jɔ piɔl gup ŋɛk piɛth ë yök ë lam nɔm. Allah dït kë cï looi, ku päl. Kë cɔl yen apäk ke rɛɛc, kë yen kek tɔ̈u. Raan cɔl Deŋ Jɔŋ Awuɔl en ke raan dït ɣɛn payam yic. So, Deŋ Jɔŋ Awuɔl arɛ̈ɛ̈r tënë, wɛ̈t ke raan ya bɛ bɛ̈n ë cök. Kënë yen kek loi röt. Wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r, kɔc cäk kuany aa kɔc riic wook. Payam kɔ̈k abï bɛ ya lɔ tïŋ adë, man ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r kɔc riic ke, kɔc riic cabab den ku lɔ bɛ̈i ye, bï kë tïc bï la lem ya tui nɔm. So, kënë acan wek leec arëët wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Kɔckë, wo bï röt jäl ala jam, kɔc aa kɔc riic wook. Kë bän gɔl ku can jam arëët, në raan cɔl Gäräŋ, Gäräŋ Kuur Dut, ee wun walë. Gäräŋ Kuur Dut acï lɔ riääk Khartoum. Ku ke wën kaai. Na jɔ lɔ Beijing, atïŋ ke abï bɛ̈n jam, këdäŋ nɔm ke abï rɔt bɛ̈n leec, wën Berlin ka bɛ̈n leec, ke ɣɛn ka cï ke cï raan, cï ke ca wën ka ca nhiaar. Ee tök. Rɛɛc cï rɔt looi wën paan akïm wën miäkdu, ee tïŋ wën kääcda, ku ke nyan döŋda. So, kënë, yen ke bɛ̈ɛ̈i ɛn tën. So, lith payam ba lueel, wek bä ke gäm, wek lith payam, wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r, aa lueel aa lith ke 10 abä ke yom, yani, cï wo nyin wei, ka lith ke 10 abä ke yom, agam wek lith. So, kënë, yen ke lith ba lɛ̈k wek. Yïn Gäräŋ Dhor acuk leec, kë bä looi wek kɔc kuɔ cän dhaman acï thök arëët, wo cï röt bï gɔ̈k, wo ke jɔt rɛɛc, ku buk kë cï rɛɛc wo maar thïn ku bɛ looi, yen acïn dhaman yen acïn wo dɔm piny. So, an cä rɔt tuɔ̈c yïn ke dhaman acï thök. Ku yen 1 minute ŋa bä ya gäm raan. Nyin ë thaar kënë, ke ɣɛn ë lɔ payam. Chief guest, bäny cɔl Gäräŋ Yuɔt, bäny de diäär Kɔŋɔ̈ɔ̈r, diäär kanitha, bäny ke payam acï bɛ̈n, wadhi wek kɔc cï bɛ̈n, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, yen we wun kuɔm jɔŋ. So, wek lɔ piɔ̈ɔ̈th yum, wek le ke cak looi, bäk kɔc cɔɔl, wek bäny wɛ̈t thiëëk, bï diäär ëbën, tääu wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku cɔl bäny ye athiɛɛi kɔɔr, ku ye Jiëëŋ kɔɔr, ku yen cak nyuɔɔth wek puɔ̈l. So, tɔŋ raan cï col, ke wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët, ke wo bäny we payamat, ku bäny we wuɔ̈r. Wo lec kek wo Kɔŋɔ̈ɔ̈r cak pɛ̈ny wɔɔk. So, wo ŋiɛc arëët ago luɔi, wo ŋiɛc arëët ale ya bɛ̈n ke representative ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke rɔt bɛ ya piny kënë wɔɔk, ke wo kɔc ë tui. So bäny cï rɔt wël ë run, na cä ya bäny, ku ke tɔ̈u, ku bä kɔc luɔi, acï ya yïn ë bɛ luɔi. So raan ë cɔl Col ku Idarë de, alë bï Kɔŋɔ̈ɔ̈r luɔi, alë bï bɛ̈n ke mit piɔ̈ɔ̈th cï wɔ bɛ mat yen Idarë tui. So alë bä lɛ̈k raan cï col ë dɛ̈t bäny ë run acï raan ë piɔ̈u bɛ man, bɛ ya ril arëët ke bä lëu. Ku raan cï tuöc wun raan ë cɔl kënë, yïn rɔt piɔ̈u wala kɔc cï ŋɛk käŋ rɔt lëu. Raan lɔ thiëëc ëtök, ka bɛ̈n kuëë. So kën jënë alë buk thɔn yïn na ca bɛ̈n tui cït ëmënë, ke ka nhiaar bä wun wɔɔk, bä kuandun tɔ̈ nïïm kë ye lueel. Abï piath ya. Kuany adɛ̈t adɛ̈ ke juëc, adɛ̈ ke juëc ë bäny taak cï looi keek. Kɔc pïïr kɔc amiɛn. Amiɛn bä tääu thok ke luel ke tɔ̈ cï wïc ke kën ke wään cï lueel akï ke looi. So kën ke wok bäny payamat de raan ku le woon cï bɛ̈ny cït ëmënë. Ke ka yok nhiaar ë nyïn ku ŋoot kɔc yiic bï dɛ̈ŋ cï le buk ë kony. Ku bäny ke buɔɔc. Ku ya yuɔɔr. Diäär mïth kɔc dït, ku cï bäny cï rɛɛn, ku nhiaar, ku makam de col, ku dɛ̈ŋ piny bɔ̈ wo cök, ku bek piny ë ku ja thiɛɛl dït, ku col ke cï ke taak, ku wo wun en ku lëu. So we cuk ke gam alip ke dhïc, na yok ŋɔɔth we wa ku lëu, dama cïk. Kɔc cï lëu, ku Ku wa ku jɔŋ lɔjik. Ane cɔl Awan Majök Tuic. Pan Ayual. Pan tiŋ Ajuɔk, Paliau. Na cï luel raan Ajuɔk, ku tɔ̈ tik ke tik ke ya raan ë adë. Na cï cïn wën cï bɛ̈n, ku tɔ̈ Raan ke tiŋ Ajuɔ̈k, ka bï ka Ajuɔ̈k abï ka tiŋ Ajuɔ̈k. Acïn kë ba lueel, athiɛɛi ka gɛm wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, raan yen cï bɛ̈n nhial. Wɛ̈t töŋ ba lueel, yïn Col, yïn wën nyan tik adhil. Na cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku cï yïn a tääu ke yïn, ke kën lueel yïn tääu në ka kɔɔr ba looi, ku päl ka ke piɔ̈ndu. Kë ye cɔl bäny ye ya luaak, yen ke ya meaning de. Päl kë ye cɔl bäny association, cï kë ye mat ë kɔc wën ë käŋ riɔ̈ɔ̈k ë community. Adï kë yïn cï community aca riɔ̈ɔ̈k. Akutnɔm Ajuɔ̈ŋ cï bɛ̈n wët tënë, ayï ku lueel ë thöny ë Col, acï ku yen ya lip ke dhïc. Ajuɔ̈ŋ ca ya. Wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ku wä ku jɔm jɔi. Acie bäny Pakeer, ɛn raan dït Pakeer, bäny aliu. Ee, wek ca muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. Col. Col ë raan de ana rɔ guɔ̈t. Ku akoor arëët. Ku në të cän mac, të röt yuth tɔ̈u. Atɔ̈ tïŋ kɔc yuic ke kɔc rɛ̈t. Ku Col Gäräŋ den cï kɔn ba tɔ̈ wok. Awään kuɛny kɔ̈u mɔ, wok piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët wek aa, lëu ke bäny aa. Cä raan kɔc nhiaar ëbɛ̈n, ke ya bäny. Ku akoor arëët, ku aŋɔ̈r agak. Kɔc dït atɔ̈ ku lɔ kuɛny ke raan koor. Guɔ luel ke lëu ke thiinde, Col Gäräŋ yuɔɔk. Pa yïn Col, kɔɔr bï rɔt jal looi kï raan. Acïn bäny koor. Bäny Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ŋot cï lɔ bäny dɛ lɔ buk nhial, cɔk akër tui, të duun cï tɔ̈ thïn. Ee Jiëëŋ, ë ka luui piny yïn man. Pa kënë, kɔɔr bä yï piɔ̈u waar, pa, ku bä lɔ ciɛɛŋ kɔc dït. Man kuɛny yï kɔc dït. Aa wɛl wën kë gɔ̈ɔ̈r mɔ̈r aŋiɛc kek ëbɛ̈n, but ku lɔ yï bɛ̈n. Kɔɔr bä ya piŋ wɛ̈tden tënë kë nïm yïn. Ku wël ajuɛɛr wun Col, ca tïŋ man ë social media, ka juëc looi wën. Pa ku bäny, na ka wun ye ke guɔ̈p piny. An cï bï jam arëët. An cï bï jam arëët. Gïn cï bɛ̈ɛ̈i tënë gïn bï diäär Pakeer. Ɛn kï kë. Ee yen, amount tɔ̈ thïn thïn, ee 12,000 Kenya shilling. Ee yen jam diɛt cï cök. arëëu të luɛɛl ë nyan, ber ë cak aya bɛ̈n, luɛɛl ë raan, ber ë cak aya ŋoot wek, raan ka luɛɛl ë wä ca ber ke akën bɛ̈n, raan ŋoot dɛ cuëëc, ke rin ke wun ku wä ku tɔŋ dït acï. Ye ŋu bï lueel? De kë bï lueel mïth, yïn col, ee kë cïn yɛn ë baai akɛ̈ɛ̈k kɛ̈ɛ̈k ënë, ee kuɔc mac, kuɔc mac, de kë bï lɛ̈k yïn, ku lɔ lok, ku ka cieŋ mɔ̈ŋdu ka cie yɛn, ka cie cieŋ mɔ̈ŋ de raan. Ku ee kek tïŋ nyɔɔth baai ŋö paanda. Yen ë kë lɛ̈k yïn, mɛnhdï. Lëk kɔc cä ka lueel daai yen akɔ̈u ye kɔc. Abï daai bɛ̈n ku ye lueel, acï bï a dhuɔ̈k thok. Yen ë wek cak leec wek mïth yak wo cɔɔl, ku raan acï bɛ̈n a kuat nɔm de, abï ya lëu ku jɔl a buk ke riɛl. Yen ë bäny ka, bäny arin ë tök, aye yï tom, ku guum, yïn cï tiiŋ ë thiak, tiiŋ ë thiak aye nyuɛt ë miɛt de yen ku guum. Ku na kaŋ ë yic, yen ke lɔ du jaar ëtën. Yen ka cïn bä lɔ thïn, wek cak leec mïth ke kɔ̈k, ku ka kuɔ̈c wun mande yen bä bɛ̈n wek malec. Ke na ya cie kuur de kë raan wën, ee cä kol arëët, akënë cä kɔ̈k lueel. Yen ka lɛɛc ke ka tɔ̈u wek. Mɔ̈k thïn ku yak wo cɔɔl, yïn col, ku wut ka, wut acie dhiam ë pïïr. Kë bä la lueel miäk, ku kɔn ŋɔ̈ɔ̈r doon ëbën, akut kɔn ŋɔ̈ɔ̈r ë daai, rin ke wun ku wä ku jɔɔk. Welcome to Kɔŋɔ̈ɔ̈r now today. Yes. paan ë Tuic në payam dït kedhie, we cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Në rinkiɛ̈, an ee cɔl Yɛn, Yɛn Buɔl, an ee nyan Bor. Na lɔku Bor tekic, ka an ee nyan Athɔ̈ɔ̈c, na lɔku Athɔ̈ɔ̈c tekic, an ee nyan Jale, na lɔku Jale tekic, ka an ee nyan Alian Jazira. Yen, acïn jam dït bï rɔt looi we baai. Na looi occasion piɛth cït kënë, ku bɔ̈ kɔc thïn. Ke ka cie raan ë cɔl en nɔŋ awäc, ee raan ë cut en ka nɔŋ awäc bï kɔc cɔɔl. Ee këdiɛ̈ kënë kan ë ya. Athiɛɛi cï kööl ë cän cuk bɛ̈n. Kë bï wä we baai, nɔŋ ë kɔc kääc ëtën kedhie, aa rin ka Akei. Akei në Kueŋ. Kueŋ Acuɔl, ee nyan Bor, ee nyan Athɔ̈ɔ̈c, ee nyan Jale, ee nyan Alian Jazira. Yen ke të tɔ̈ ke në Kueŋ thïn kënë. We baai, ë tɔŋ wɔɔk në baŋda ku wën Akei, ka Akei ee nyan Kɛ̈i. Në pïïrde yic, aman ë dhïth ë dhïth yen. Ke ka ye, anɔŋ raan cï ke duaar ku lueel ke tik adï. Ë nyan la cök we baai. Yen acï tɔ̈ tënë. Akei cï luɔr ku amääth. Atɔ̈ tëmec. Ku në man bï wɔ tënë anyic wɔ bɛ̈n bï wɔ. Yen ke tony wɔ ku lueel. Lakë, akë wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ba la kɔ̈ɔ̈c wën ke në kë piɛth looi ke köölë. Aman ëna nɔŋ awäc cï rɔt looi ka cï bï kuɛ̈n wɔɔk. Acï bï aa këda. Ëya, wun thɛɛr, ku na tɔ̈ ku wɔ ye Muɔnyjiëŋ, anyicku thaai akɔ̈l ë cuɔl, cuɔl akɔ̈l acï kuën wɔɔk. Yen ëya, thiɔ̈k, na tëëk thiɔ̈k aye päl. Ee kënë atɔ̈ käŋ yiic. Ɣɛn acï tëdït bä lɔ thïn. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, ë cän cuk bɛ̈n. Yïn Col Gäräŋ, wɔ cï kɔ̈ɔ̈c wɔ yïn ëköölë. Ku go wɔ mit piɔ̈ɔ̈th në lon, në thöny cï yen yïn. Thöny cï wun Amɔ̈dït yen yïn ëköölë ee thöny piɛth. Në tɔŋ Akeny ë Kueŋ, aya lueel abï kɔ̈ɔ̈c kɛn yïn, agut cï cuk tök. Ee yïn ka kuɔ̈c apiɛth. Ku na ye baŋda, agut en Akeny ka bï kɔ̈ɔ̈c kɛn yïn të lueel. Yen ke kënë bä lueel, en acï tëdït bä lɔ thïn. Në tɔŋ wɔɔk, ke wɔ ye paan Athööc, ku yïk nyuur ke Athööc Diamond, ku yïk nyuur ke Sukar Jale, ku yïk nyuur ke Alian Jazira. Kë dïtda amuɔ̈ɔ̈t tënë, yen ka bä dhil gam, yen ke këthiin bä maar käŋ yiic. Ku raan bä welcome tënë, këdï amɔ̈. Raan bä welcome tënë man ë Deŋ, yen ka bï këthiin bä tääu, nyin ë diäär ke Athööc, kaman ë ka cï agöör ya, kɔɔr bä jat looi amä. Our guest of honor, kɔc ë ɣööt Nhialic, wek cuk ke loor rin ke paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Nhialic kën week, ɣɔn jam tënë acï këdït bï lueel, taban kɔc aa jam. Mony nyandiɛ̈, yïn Col Gäräŋ, thoŋ bä lɛ̈k yïn, ee tök bɛ̈th. Wek cï ke kuany at a very difficult time. Baai nɔm liääp. So we leaders tɔ̈ ëköölë, we nɔŋ a very, very big task ahead of you. But abï Nhialic abï looi kën kɔc ke kuany yïn. Leader, community leader aya servant, yïn ya kadam community. Fa yen, wɔ tɔ̈ në, wɔ ye mɛnhku, yïn ku ya tääu lɔ̈ŋic, ku Nhialic kën yïn, Nhialic abï lieu dhöökku kedhie, ku të kɔɔr bä luöi Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔl a entire Bor community, ku jɔl a paan ë Jonglei ku South Sudan, abï Nhialic abï jɔ looi rin ke Nhialic. Wɔ nɔŋ bï kɔn lan zaman akoor wɔ cï jam arëët, ka ka bɛ̈n wɔ ke yï Col abuk ke cɔɔl, bɛ̈ny Col kenë team de, buk ke bï yen gift ken arɔc bɛ̈n adhuk, this is our last chance. Can anyïku zaman akoor. So we bï röt jɔt wek kaman kɔ. Ba bɛ̈n ba bï kɔc tënë tɛ̈n wä ku diäär ka thɔ̈i, amaktam ë Col acï wei pïu kul ben meeting la cɔɔl paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wɔ cï pïu acuk ë ɣɔc, an, wek ke kën atɔ̈ kën ɣɛn, ku ka gäm raan mafruk bï gäm yen, an, ë cï. Yen ke yïn ku gam. Ke wɔ tueŋ. Guest of honor, Bishop, jɔl a raan dït akuma, English, yïn cuku welcome. Ku jɔl a kɔc dït, ku jɔl a diäär dït, incoming leadership Kɔŋɔɔr, ku jɔl a youth ëbën on both side. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ë wun wɔ ku dɔŋ dhil adhil. Yen wek kɔc kuɔ kë yen ë cɔi abë rɔt jɔt. Malec, ke we ye leadership de Kɔŋɔɔr acie dhaman lɛ̈k wo, wo dhiɛ wo ka deŋ awac, wo cï occasion acuk ke dɔc guɛɛr. Ku na cuku run piny wën, ku dɔc bɛ̈n ë thaa thiu tök, ke cï kɔc jam wën. Ke ke thiin ye cɔi jɔt rot yïn bɛ̈ny Mabiöör. Nɛn ë cɔi leadership ayen kɔc wɛɛi. Ku wën thiin nyan käc cɔl Col Amɔu wɛ̈ɛ̈r akɔɔr bï dɛ wɛ̈t tuŋ en ba bɛ̈n lɛ̈k en. Rin kan ë cɔl wën Col Awer, amɔny Ayual, amɔny röt yɔ̈ɔ̈k wën ke. Kë ye ba lɛ̈k yïn kï ye Col, yïn wën nyan käc. Dak abɛ̈n, Col Gäi Diŋ, ke Col Gäi Diŋ ë lilɛ, an, mɛn nyan Padɔ̈ɔ̈r Palari. An, mit piɔ̈u arëët, bɛ̈n en tɔ̈u ëbɛ̈n an, because an, bï abiɛth kuɔn. We cï wut Kɔŋɔɔr acï wek bɛ̈n nhial. Li yɔ̈ɔ̈k bï abiɛth kuɔn ke tɔ̈u në week, acie yak kɔc dït, or acie yak mïth en kuɛny week. Ee kë tɔ̈u në weyiic. Kë ba lɛ̈k week, we liam kek määr bäk röt jɔt we rou. Kë yan ke jɔ jɔt röt ke wek kɔc kuɔ. Raan aye cɔl Col, ku raan aye cɔl Col. Ke ye kë man ë tɔ̈u ke akäät ke kɔc ke dï, akäät ke kɔc ke ŋuan. Rin ke yen ke cɔl Col, ade ke Col ka de raan cï a jäl ke nïn, ku jɔ cäl ke luel ke Col, acie rin ke kuat nyuɔ̈ɔ̈ckë. Awek, wek tɔ̈u wek kɔc ke ŋuan, nyin ë kɔc ke ŋuan, ke ka bä kek luɔ̈ɔ̈i, ke ka bä kek riëëu. Bɛ̈n yen ka ba lɛ̈k wek, lɛ̈l cɔl bäny rin, të kɔɔr ke rin, cï nyan käc lueel wën Amɔ̈t Majöŋ Tuny. Bäny, ku ca yɛn gam kï ye roor cɔl aluaŋ de kɔc. Yen ke ka ba lɛ̈k wek, ëmɛn ye la wek nhial ë köölë, abï däŋ raan de youth, bï week dɛ̈t kë bï gɔ̈ny week ë köölë, ë ka bï lueel ë thok, or bï lueel amar, or bï lueel Facebook. Kënë acä kɔɔr can bä ke bɛ̈ɛ̈r, yak boony ëmääth, ku ŋoot ke raan la tueŋ ke lolonde. Dɛ̈t yen kaar ba lɛ̈k wek, ë kɔc ke tɔ̈u tën acïn bäny koor. Bäny yen jɔ lueel bäny akoor aliu. Daade ke yak tïŋ ka juëc aa lui kɔc affected, mïth tɔ̈u në thukul yiic, ku ka cï tɔ̈u në paan tök cï man en tɔ̈u en, Githurai or Kasarani or Tieu, aa tɔ̈u në ɣän wäc ëbën within Nairobi tën. Kë yen tɔ̈u akɔɔr bäk bɛ̈i aa leem bɛ̈i ke Kɔŋɔɔr ke riɛt keek ëbën, ya keek leem ëbën. Ku yak mïth tïn ye mɛnh ɣɔ̈u cï gär, ye mɛnh ɣɔ̈u loi kë cï lɔ tueŋ, ku bä keek aa jam wek de kɔc dït ade ke lui wek support aa tɔ̈ lɔŋ ë diäär dït, ku ka tɔ̈ lɔŋ ë kɔc dït cï man tɔ̈u kek ke yïn en dït. Alë bä keek aa cɔɔl ku bɔ̈ nyuööny ke keek, ku jam keek, ke ka bï däŋ mɛnh, bï däŋ wël bï piŋ. Mïth aa röt pɛ̈l wei, kɔc aa röt pɛ̈l wei, kënë akaar ba dhil wei. Kë yen ba lɛ̈k wut Kɔŋɔɔr ëbën, yen jɔl raan, wek ca keek leec, ku londuɔ̈n apiɛth. Wek aa ye leading de paan cɔl Tui. Akë ye Tui looi ëbën ë ya your example, yen ka ye follow. Kë yen kaar ba lueel ë wɛ̈t yic, baai cï riääk ku kɔc aa nïïm liääp wek kɔckuɔ. Ee kë ca witness ka cie kë raan ë luɛɛl ë kapiɛth. Kɔc aa yiëk puɔ̈u, kɔc aa röt wïïr thïn, kënë ka dït arëëdït, ku kënë acï kɔc bï cɔl atueŋ. Aye të wään en cïn kɔc lɔ ciëën, ɛn ë cï lɔ wär ë keek, Kɔŋɔ̈ɔ̈r wään acath ke yï dhïc. Acath ke yï dhïc, ade kë yen Padɔ̈ɔ̈r, nhom diäk ku tuŋ tök aliu thïn, kë yen Biöödït. Ku be la bɛ̈n kë yen apïp, abe yic ë bɛ la teer abï cä rou, ɣɔn yï diäk, ka cath ke yï dhïc wään. Kë yen wut Ayuäk acath ke yï ŋuan, Dacueek acath ke yï diäk, Awulian acath ke yï diäk, Adhiɔ̈ɔ̈k acath ke yï ŋuan, Pakëër acath ke yï dhïc, Ajuɔ̈ŋ acath ke yï dhïc. Yen ke rëër rëër kɔc röt kï wään, ku wo ke cï kɔc, wo ke cä dun yen le wo acuk tiaam. Ba lɔ̈ŋ thiin de wuɔ̈c yen piɔ̈u jɔ wuɔ̈c yen kɔc röt pïïr. Aɣet kɔc kuɔɔr ke cï nɔm wɔ thïn. Kënë akaar bäk kɔc, bäk wei yic mar wei Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Ayuäl abï yic mar, Dhiɔ̈ɔ̈k abï yic mar, Dacueek abï yic, Awulian aɣet tɔ̈ bei Ajuɔ̈ŋ Pakëër, Adhiɔ̈ɔ̈k, kɔc abï mar. Ee mat kënë ka kaar ba lɛ̈k week. Kë yen kaar ba lɛ̈k week, ku ee paan Bor, ke cï bï ya tui ëbën. Nyaai kë cɔl tiɛɛl, tiɛɛl yen ka de ŋic branch ke 10 ɣɔn ë këdï, yen ka la tök ke kë cɔl tiɛɛl. Ee tuk ya ke cɔl tiɛɛl, ku tiɛɛl ee dhuk jɔl la päl. Në ka juëc. Ade ŋic. Okay, rin ke wun wa ku jɔn. Yen Nhialic pïïr. Nyin kääc an thïn kënë, ee nyin maktab. Ku maktab, kë cï yen ɛn ke ba bɛ̈n gäm col, ke gift col. Amɔ̈ɔ̈th tënë yïn ku lɔ piny. Kë ba lueel ee këthiin koor ë ba lëk col can zaman acie wan. Yïn col na cï raan ku cï yïn musulia wut, ka ya raan ë ye looi piɔ̈nde ëbën. So yïn, ee kööl yïn cuk yen responsibility ë paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r piny de Nairobi, ba wok ba represent, ku cïn wok cɔɔl thïn, ku ye looi, looi cï kudu. Yïn dan ë tiɛth wɔ, wɔ nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, cän acï cɔɔl, ë mɛnhku yïn cïn bä bɛ̈n yï cin. Kë cuku bɛ̈i tënë, ee 45,000, yen acuku bɛ̈i ku yen kuɔth. So, wɔ cïn buk jam, wɔ cïn buk jol bɛ̈i buk, ku të cïn wɔ cɔɔl paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. So, 10,000, acuku tääu maktab ë cɔɔl yic. Bï col be gɔl ë luɔi, maktab. Lakin kakë, aa kakë gift, ee gift ë yetök personally. Ku kë kɔɔr ku, bï la ɣɔɔc ë gift ënë, ee laptop, cän ben kakë maktab aa looi, yen kë kɔɔr ku bï ɣɔɔc ë gift ënë. So thank you so much. Wek ca muɔ̈th, wek juëc cɔk Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Kɔŋɔ̈ɔ̈r aye! Kɔŋɔ̈ɔ̈r aye! Kɔŋɔ̈ɔ̈r dï aye! Nhial Kɔŋɔ̈ɔ̈r aye! Wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r aye! Afaidatu, jak duel. Wek yen cïn balasi. Wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r aye! Raan jam tɛ̈n, raan cɔl Wun Makätïn, Wun Makätïn Diɔ̈k. Na lueel rot, ke ɛn raan tïŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Pan kual röt ë pan ë cä Pakɛ̈ɛ̈r. Në tɔ̈ kual Diɔ̈k City. Ye cä Pakɛ̈ɛ̈r. Në tɔ̈ kual City. Ku jɔ bɛ̈n juɔ̈r ɣööt. Ka wä dhil pan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Kë bä lɛ̈k wek. We bäny ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r cï kuɔ̈n. Ai lëu nhial mïth. Ku yïn col ku col, aya lueel yak mïth. Ajak duɔ̈l wan. Ɣɔn päc ye. Ajak. Ku kuɛc bï rɔt kuëër. Ë jɔ kɔn ë ɣöör kuɛny yen. Ë raan cï wek. Ku cï ba bɛ̈n ke rɔt tueŋ. Ke rɛc ba jam duɔ̈n, na ke kɔc cï rin kun, ku ye bäny. Ku ke yen wën lueel, ke cɔl baai, ë naŋ musulia. Kɔŋɔ̈ɔ̈r baai, Kɔŋɔ̈ɔ̈r baai, ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r Kakuma, ku Nairobi, ë kööl, ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r dun, yïn col ke col. Acan bäk musulia de, bäk ke lëu, ku ke cɔl idara. Idara acie ke kɔc. Sawa. Ku piny acï riääk kaman, cï man cä wek tïŋ. Junub Sudan, acie apar jasusin. Wala ba Ku bänydu, wok tɔ̈ wɔ yïn. Cɔl wok akɔ̈u, cɔl wok akɔ̈u ku wok bɔ̈. Awok ë piɛth arëët. Raan yök piɔ̈ɔ̈ny wään thɛɛr ë guɔ arëët. Kɔŋɔ̈ɔ̈r tënë, raan cɔl Dɔn Akudiɔ̈k. Ë nyan ë bɛ̈ɛ̈da. Cɔk wɔ cɔk wɔ Hawa, ë cɔl liɛɛt, ë ku cieŋ, but akën ku cieŋ ë kööl. Anɔŋ kööl de wok ë bɛ cieŋ. Kë bï gam cuk bɛ̈ɛ̈i, abuk gam, ku raan bɛ jɔ gam ë bɛ̈nyda. Nyan thiin acɔl Duken Diamond, but in Africa, we go Diamond. That's it. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cak muɔ̈ɔ̈th ëbën, wek ye cïn cï guiir. Wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r wut. Raan kääc ëtënë. An, ee adït Kɔŋɔ̈ɔ̈r, kuat mɛnh nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. An, piɔ̈u miɛt, ku tiɛŋ an, bï piɛth wun pan nɛ̈ɛ̈da. Ku rin kan bï kɔ̈ɔ̈c wän nïïm. An, kääc rin ke cɛn kadap. Wek wa kɔc kɔ̈k, acïn paan piɔl yic acak tïŋ ke nyïïr. Diɛn awär cï nɔn nɔn ma bï rac akëlë yen a 1 minute, can bï kɔc piŋ acï diɛn kɔc jɔl piŋ, can lɔŋ arëët, kɔc de ca tɛ̈ɛ̈u bäk piŋ ake nyïïr ke flower. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kënë teem yen, ku jɔl aa wïc cï ke lueel ë dït yic, ku bïk mat uniform, ku bïk jɔ jäl Kɔŋɔ̈ɔ̈r. So, yïn bï raan dek tääu. So, ba lec në kɔc cï piɔ̈ɔ̈th riääk, uniform ee këdun, ku wɔ cï piɔ̈ɔ̈th riääk, wadhie ku kɔc cï guiir, kɔc bɔ̈ ɣän wääc, ku lueel Junubin, ku duɔɔrkun ëbën, aku cï ke nyin cï wɔ yiën luaak, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït, ku gït dɔm bïk jɔ gam. Yen acï bï gääu, ë kë rin cï ke ka bä ke lueel, an, ë cɔl Col Deŋ Dïïr, an, ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an, ë Padɔ̈ɔ̈r. Ɣɛn ë tiŋ wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, bï dït, Anyaŋ, an, ë bɛ̈n ë Deŋ Daniel Acuɔl. Yen ë tïŋ ka kënë. Wek kɔc kuɔ, ë piny en acï thuɔl. Ku ke këdït cï wo piɔ̈ɔ̈th miɛt ke wo wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ben cï we bɛ̈n. Ana piny kï thuɔl, en ë ca nɛy dun ca gam week. Ɣɛn akääc ëtënë, ë diäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r tɔ̈u Nairobi tɛ̈n, ɣɛn ke bɛ̈ny diäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Pawel Women Association, Pawel oyee! Yen acïn thɛɛr, wo jɔŋ ke cuk arït time, ka ë gift, ku ka yïn ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, cï lɔ bäny në köölë. Yïn, athiëŋ ë lueel, ba col ke, ba yïn gift de. Kueer Malɔŋ Athiëŋ, ba col ke yïn, ba yïn gift de. Kënë, aya Col Gäräŋ, luɔi ɛn ë support. Ënë cuk ka juëc lueel wek kɔc kɔ̈k, but acïn kë buk lueel tɛ̈n, dhaman acï thök. Ku ë këda. So acïn kë ba lueel arëët, wek. Diäär Murama acuk leec, bäk jal nyuc, acuk leec. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë tueŋ ë buk Nhialic alɛɛc, kan cï yen wɔɔk, wɔ nïïm man, buk jam kööl cït ëkööl. Këde rɔt wän yic, chairperson Electoral Commission, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yen looi lon cï kɔc kuany, kɔc tueŋ ke kɔc lon maktab ëköölë. Alɛɛc ke cï cɔl cï ke ɛn cɔɔl. Taban Nairobi adït yic, ɛn cï dɔc bɛ̈n pɛɛi nïn 19, pɛɛi nuan cï thök. Ku bɔ̈ ku rɛ̈ɛ̈r ë Nairobi bak, kɔc juëc akën a piny, ku kɔc tɔ̈ tënë kɔc juëc akuɔc keek, akuɔc ë ka tök, ɛn cï rɛ̈ɛ̈r tënë. Ɛn ë bɔ̈ Junub, ku bɛ̈n Junub, ɛn ë bɔ̈ ke ya bɔ̈ mïth bɛ̈n loor, mïth ke ya ke cï dhuk America, kɔc mïth ke ɣɔn tɔ̈u kek tënë, 14, ku jɔkï bɛ dhuk. Na wään, acï ku bɛ̈n bɛ da. Aja, ele ba tɔ̈ WhatsApp. Ele ba tɔ̈ WhatsApp, wan cïn data. Go ku lueel man mïth, man akuɔl, alɛ̈k mïth abï röt mat tɛ̈n. Aja, kan bɛ rëër, go ku cï yen cï, yen kɔc ke thïn, yen tëden. Go ku ŋic, man cï ke röm alɛ̈k dhiëëth thïn. Cï ke ŋic. So, guɔ jäl pɛɛi nïn 19 Juba, ku kakë bɛ̈n pɛɛi nïn 11. Na jäl ë Juba pɛɛi nïn 19, ke wään na Atem Cirillo, Atem Bol Duk, ke dɔm tuaŋ, ku le koma yic, ye kööl töŋ dɛɛc ë ya cök, ku le koma yic. Yani, koma kuɔc thoŋ Jiëëŋ ë raan cï thöör. Jɔ tɔ̈ wakïm abï nɛn nïn kɛ̈th ë tem, jɔku nïm lɔ jɔt kɔckë, cuk bɛ̈n taau bï bɛ̈i. So ka bï pɛɛi nïn 15, ka bï baai tënë, ben 12 kööl ë yic. Ɛn kë lɔ luɛɛk, ɛn cï tɔ̈u, ka ke tuany na tïŋ cï rɔt lɔ yic. Goku le yen ku Coptic Hospital. Yen të tɔ̈u ɛn thïn, bï nɛ̈k bï tɔ̈u koma yic, bï pen abï gɔl, pen tɔ̈u wɔ thïn. Ku Nhialic cï lon ë bɛ̈n looi, Atem acï bɛ̈n bɛ̈n bei koma yic pɛɛi nïn 13, na ye pɛɛi nïn 11, pen tɔ̈u wɔ, acï bɛ̈n looi ICU, tɔ̈u ɛn thïn. Atem ëmënë, ajɔ tɔ̈u, ke tɔ̈u general ward, ke ye raan jɔ tɔ̈u, acïn kë bï kɔc diir në baŋ de wëi ke wël jäl, ke ben jäl në kɔc yiic. Kë tueŋ, wek kɔc cï maktam nu lööm ye kööl yic col ku col, ku Deŋ Ajäŋ, ku kuany ke kɔ̈th wai awei diäk, kë lë ba lɛ̈k week, matkë wei cin, matkë wei yiic, aguɔkë luui ke wei tök. Na luɔi ke tök, ke wek lë bä kɔc ŋaar ke, alë bä ke mat yiic, ku alë bï we kuany cök ëbɛ̈n. Na ye ŋɛk ye kë cï ŋɛk lueel, ye la dhiɔm kɔ̈u kueerë, ku la dhiɔm kɔ̈u kueerë, ke wek cï ɣöt wën en tɔ̈u ë thïn, en ɣön në bäny bï we tääu thïn, ke ka cäk dhiɔm kɔ̈u ku pïu, ku luaŋ, ku dhieer, ku kɔ̈k kɔɔr bïk bɛ̈n, alë bïk bɛ̈n thïn. So wek liɛm keek arëët, mat ke wecin, bäk kɔc kuɔ, bäk mac në piɔ̈n tök, yak tök yak lueel, ku yak tök looi. Kën alë bï lɔ nun, alë bï jɔl a tueŋ. Kɔc ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Kɔŋɔ̈ɔ̈r aye kɔc piɛth, aye kɔc piɛth. Nɔŋ ka cuk ke looi, ɣɔn muɔ̈th ɛn ke akoor, ɛn thukul wën ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ëtɛ̈ɛ̈n Kenya, wɔ tɔ̈u Kakuma. Yen të gɔl wo association cök. Agɔl ku aŋic cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r Student Association, KSA, ku alui ku established in 1998. Na 2003, ke ka cï bɛ̈n liu waari, because Kɔŋɔ̈ɔ̈r Student Association Aya këde mïth ke thukul abac ke pɛ̈i. Ke cï bɛ̈n ye waar, and I appreciate the wisdom kɔc ke waar ënë, bï a cɔl KYA, bï a Kɔŋɔ̈ɔ̈r Youth Association. It's the same thing, but Kɔŋɔ̈ɔ̈r Youth Association adït ka wär Kɔŋɔ̈ɔ̈r Student Association, because Kɔŋɔ̈ɔ̈r Student Association aa këde mïth ke thukul ë pɛ̈i. Ku shabab dït de Kɔŋɔ̈ɔ̈r ɣɔn ma yïn Deŋ Yak, acie tɔ̈u. Kënë wook aa ke tɔ̈u ke wook, ca de ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wok aa wok kony ka ke thukul, lakin wok anɔŋ idara de pɛ̈i ke wok mïth thukul, ku idara de youth ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n pɛ̈i. Ë tɔ̈u yï ma yen ku jɔ kɔc kɔ̈k ë lɔc ke, ke luui kënë yen, tɔ̈u ke yen. Bäny wek kɔc kuɔ, bäny acï rɔt kuɔ̈c looi ke runkë. Bäny acï aa ke yï cieŋ cï nɔ̈k, ku acï aa ke ye raan ë nɔm lɛ̈k kɔc, ku acï aa ke ye teer, ku bäny ë ya luui ë kɔc, na cï tääu yïn bäny, ke yïn ke tɔ̈c, yïn ke dï tɔ̈c ë kɔc cök kedhie, ku yïn ke kɔŋ paan. Can ë biöök, ë biöök, wo kɔc ɣɔn cï lɔ wutic ɣɔn baai, kɔc ɣɔn dït ɣɔn tɔ̈u wo baai, wo kën kɔŋ bɛ̈n rɔ̈ɔ̈k, wo ŋic kë cɔl biöök. Biöök ɣɔn aye raan kuany, luel yïn ka bɔ̈ lɔ biöök ye kööl nɔm. Yïn raan biöök ɣɔ̈k, yïn cï yen muthoolia, yïn cï yen luɔi, lon na lɔ kuɔi looi, ku nɛn kë lɔ rɔt wuɔ̈ɔ̈c, ke kueen yïn, ku aye nyuɔ̈th, ku aye kueen ke ye raan thuëëc luɔi. Yïn raan biöök muthul, yïn cï raan nyuth raan thuëëc idara. Na ca ɣɔ̈k cɔl ë lai, wël ë lɛ̈i ke cam, le ke cam yic. Ca ɣɔ̈k cɔl lɔ rap cam, yen wun tɔ̈u baai thok. Ca ɣɔ̈k cɔl lɔ bɛ̈n ke ke röi. Ke kɛn ke lɔ kuaath të nɔŋ wal. Tɛ̈n ɣɔ̈k acï wal ë ŋööt ë mec, ë raan ŋic të nɔŋ ë wal, ku të nɔŋ pïu piɛth, yen ë ka lëu bï ɣɔ̈k daar, të yen të ke daar thïn. Ku kɛn ë ka ke looi, ke yïn ë tɔ̈u kë nɔŋ awac, ku yïn ë tïŋ, ke yï cï idara thuëëc. So bɛ̈ny, bɛ̈ny ɣɔn ë wek mai, yen ke bɛ̈ny ë mai kɔc. Raan ë bɛ̈ny, ë cök pial, ku ke yï tɔ̈u ke ɣöör yic, na nɛn kë bɔ̈, yen ke mafrut bï kɔŋ aa piŋ, ye kërac ke ye këpiɛth, na ye këpiɛth ku ye kë kɔɔr miɛt ë piɔ̈u, ke kɔc mit piɔ̈ɔ̈th, ke yen cɔk kɔc ë mit piɔ̈ɔ̈th, na ye kë rac, ke duk kɔc piɔ̈ɔ̈th. Ë lon ë raan ë bɛ̈ny ye looi. Raan ë bɛ̈ny, acïn dɛ̈t dïït dɛn tɔ̈u kenë yen, acie aa raan ŋic käŋ arëët. Bɛ̈ny piath acie aa raan ŋic käŋ, wär kɔc ŋic. Ee ya raan ke ye kɔc piŋ, yen ee lueel ku looi. Na nɛn kë cï piŋ ke kërac, ke ka cɔl kɔc, ku lueel bäk wek kɔc kɔ̈k buk looi kë cï bɛ̈n piŋ. Ka nɔŋ kɔc kɔ̈k nɔŋ ŋic arëët, lëu bï ke woor, bï kapiɛth bï ke looi, bï ke lueel, ku na cï ke gam ke kakë, ku looi keek. Wɛ̈ɛ̈t kɔc nïïm ŋɛɛr kɔc, can bï ke looi, ku le kakë le ke piath, ke yen ka ye cɔɔc bɛ̈ny thïn. So, bäny ee luui ë kɔc. Ke wek wɛ̈t thii yïn Col ku yïn Deŋ, ke we tɔ̈u tënë Kenya. Kenya acie paanda, ë paanda ë kɔc ë kök, wo ŋoot wo ya bɔ̈ kök. Wo cï tɔ̈ paanda. Wo na ka juëc nuan wook, ë kakë akɔɔr biöök piɛth, bï kɔc biöök apiɛth bï ke ya piŋ. Aca nai, ku ka ye kɔc kɛ̈ɛ̈k, ku ka ye kɔc tëŋ yiic, ku ka ye kɔc paak, bï ŋɛk aa lɔ tɔ̈u röördɛ, bï ŋɛk aa tɔ̈u ë Githurai, ku raan aa tɔ̈u ë Lavington, ku raan aa tɔ̈u Donholm. Ke kɔc cï röt ë neem ë telefon yic, ku cï kɔc röt ë jaath, ku cï kɔc ke piɔ̈ɔ̈th ë duut, ku cï kɔc ke piɔ̈ɔ̈th ë muk, ku cï kɔc röt ë wɛɛr. Ë lon aa cï piɛth. Paan riɛl, ë paan ë kɔc ke cin mat, cïn paan nɔm käŋ ke cin mat, ku cïn paan cin käŋ ke kɔc ke cin mat. Wo kɔc ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r aŋiɛc, example, ë KSA, anɔŋ ka cuk ke bɛ̈n looi ka akuma. Paan ë ril pïïr, ye kɔc tɛ̈m galip, ku galip wën ka ye jɔt, ku agut bï lɔ ɣaac. Alɔ ɣaac ke yï 10 shilling, ke ye pay with 5 shillings. But ɣɔn wok ke mat yic, acï wok ke guɔ̈p bɛ̈n a ɣɔɔc, wok ke kuel. Acï wok kɔc bɛ̈n a riɔp kɔc mïth bɛ̈n looi tuition, mïth kuɔn tɔ̈u thukul yic. Agut na ɣɔn cuk jäl, ke library acï rɔt bɛ̈n looi, ku kɔc ɣɔn cuk jäl lɔ ku America, ku kɔc tɔ̈ Australia, ku kɔc ke Canada, ku acï wo cin bɛ̈n maar kɔc ë döŋ Africa. Ku library acï bɛ̈n looi Kakuma, I think aŋiɛc ke wek kɔc ɣɔn tɔ̈ Kakuma, library de KSA. So Monday yic, Monday cin ye kɔc bï cin mat, ku bï kɔc piɔ̈ɔ̈th mat, bï kɔc röt nhiaar, yen ke ya yïk tueŋ, yen ke yïk tueŋ bɛ̈ɛ̈i, yen ke yïk nhial bɛ̈ɛ̈i. Ku yen ke kɔc alëu ka looi keek. Kënë ke kë lëu ba thɔ̈n wek, wek kɔc ke idara, cï ke yen idara de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, bäk ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r biɔ̈ɔ̈k, bäk ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r mai, në run cï ke yïk wek, cï man ë constitution dun ë luɛɛl. Acïn kë dïït ba lueel, ɛn ë kaman ënɔŋ week, can ɛn ë bɛ̈n ku jäl. Lakin mïthkï acï bɛ̈n, atɛ̈ɛ̈k ba ya bɛ̈n, ŋic ë dhaman ca yök ɛn tɔ̈u Junub, ku ɛn bï ya bɛ̈n. Man Akuɔl akën bɛ̈n kënë ɛn wën, acï tɔ̈u wɔ ajuɛɛr ë ka ke baai. Acï lɔ, ɛn cï lɔ baai, ba ke cä lɔ ke lɛɛr baai. Ku le thuk bï ka ke, ka kɔ̈k gɔ̈ɔ̈r paanda keek, bï ke lɔ gɔ̈ɔ̈r thuk. Na wën, ca lɔ thök baai, ke ajiël ku yöök, ku lɛ̈k man Akuɔl ɛn jël ɛn cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r ya them, luɛɛl ɛn man, ke cï idara de kɔc ke guiir en acï ke piŋ, ka la ɛn thïn, ba ye, ba mïth löök baai. So, yen ke ke tɔ̈u. Yen nyin cï yen ɛn, tɛ̈ Nhialic yen lueel, bï yen ɛn, tɛ̈n kööl alë lueel ɛn, ɛn tɔ̈u ka bï jäl ba dhuk Junub. Ke lɔ kënë mïth ke lɔ thukul yic, wään cï ë bɛ̈n postpone date 15, këde kɛn bɛ tɔ̈, bï ca thök. Ke lɔ kënë mïth ke lɔ thukul yic, ku jɔ a tuany na tem, ŋoot ke kɛn, kënë cök ŋuan ëbën ë baŋdï, tɛ̈n aya kɔɔr ba tem kɔŋ lony, ku jɔ wään baai, bï liec tök, ku dhuɔɔr atëde luɔi, ka ke rɔt wa jiɛɛn bɛ̈n kɔ̈u, ku cä ya juɛɛr ë Nhialic, yɛn ba kööl ba rɔm ënë week. Aja guiir ë piɛth ŋö, ye Nhialic lueel ba lɛ̈k week. Ŋic kɔc kɔ̈k aa tɔ̈u ba jal thïn ba lɛ̈k bï ku luɛl, jal bï kɔc yen ë nyin yïn bï yen ë kɔc kɔ̈k, kɔc tɔ̈u tënë, kɔc ŋic week, bï kɔc tɔ̈u Kenya, can wek kuɔc kek apiɛth. Bï luel yïn ŋic wok yïn ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, so yïn cï rɔt dhiël. Agut wën, yen aca leec, kënë idara lui kënë yen, kɔc ke luɔi ajuɛɛr, can bïk aa yen fursa kënë, can bï kɔc bïk bɛ yök kɔc aa röt piŋ në ke yïth, ku mɛɛr piny acie kɔc röt kuc, ka kënë ee kë tɔ̈u. Në kë ya raan tɔ̈u ë nuanic, ku ɛn kë rɔt juiir akuɔ̈c dhatu guest of honor, ye röör yïn bï ke ca bɛ̈n yök, ee këde dhuëëŋ nɔŋ week arëët, ke piny en ka cï cuɔl. Na nɔŋ wɛl ë bän wɛl yic, ba lɛ̈k week ke kakun, yakë looi cït kënë yic nɛŋ dhuëëŋ, yakë dɔc looi, ɛn ago dhuëëŋ. Ago ya yen dhamande, ago cïn raan bɛ, cïn raan ë tɛɛm piɔ̈u wei, go ya bï jam ku lueel cï miɛn. Yen ɛn man ka wën ke rou cakë lueel, lakin këde wunda ku jɔ bɛ̈n thïn, ka nɔŋ kë thiin lëu ba lueel aka ba mat, ke ka wën cï ke lueel yiic. Ɛn bï 600 dollars aba ke kɔɔr, ba ke yen maktam, yen tueŋ ke ye köölë, bï ke kakɛn looi keek, ke many de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, bï ke looi, kakë aa liu mɛɛn, lakin aba Wek aa wun bï wok, ke tiiŋ de nyuc ë lɔ̈ŋ, de nyuc ë cin ë camde. Ku jɔl dɛ̈m wën, nyuc tiiŋ ke piny, ku piny keek. Ke käk abï wun baai rɔt looi. Ke cɔk bï cïn ya. So wël tiiŋdu, ma de wël ke thaa yiic, bɛ̈n thaa wël, bï a luel Akɔŋɔ̈ɔ̈r acï thaa bɛ wël akɔc aa gäi lɔ. Ɛn ë looi bï cɔl yïn. An cak bï wïïc tɛ̈n, ku an cak nyaani, nyan tök. Ke mïth thiëŋ ke yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, aca ke lok dhaar akuɔ̈c, aya cï ba nyaani cï wun ke cath ë nyïïr yiic. Ee, tɛ̈ akuɔ̈c ke. Yen apuɔth arëët bäk dhil kɔn wën nyïïr Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Bäk dhil ŋic. Ë ya tiŋdï, akuec ke jal, akën ke loor, akën ke tääu wei. Akuc kë daat ë tiŋ dï. Agar abak jal ŋic nɛn. Ye dï ŋic tök en raan ŋic dï. Ku na ye thii bak ŋic na, ku na mïth ke bak ŋic na. Ka piɛth bak ya mat ke yic ya. Ago na nɔŋ kë looi ke kënë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke kek abï bɛ̈n thïn ya, abï ke cɔɔl bï miɔ̈cden bɛ̈ɛ̈i thïn, bï luɔiden looi ya. Yök lëu ke piny bï cak thïn. Kënë, aluɛl ka bï bɛ̈n tueŋ tën bäk ke tïŋ buk tɛ̈k tën, akuc keek. Mama, bä tën da. Awär anɔm ni. Ee dɛ̈ ke rɔt ya dɛ̈ bï jääri rɔt ba wuɔ̈n ni ya cï la. Mama, an kë rin ku luel këda. Ku luel kë cï. Duk, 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 duk. Amen. Të gɔl ban jam abï nɛn ë bï diëër nɔm wek. Rin cï raan cɔl Rebecca Luɛɛl, Martin Pilar, anë ciëc. Ciëc jam ku dëk kɔc, acie ciëc ë kɔc mɔc. Aka ke ka ye wek. So Bahr el Ghazal ëbɛ̈n, aya ke cɔl kɔc ke dhil rɔt. Lakin anë nyan ë tïc, anë nyan ë Yahud. Ɣok aa cɔl kuec, kuany dït, ku jɔl a kuany dït, ke ɣɛn anë kuany dït. Acie ɣɛn anë dït. So Bahr el Ghazal ëbɛ̈n aa kɔc ke dhil rɔt, ku Upper Nile ëbɛ̈n, akuc gɔl Bor, akuc Malakal ëtɛ̈ɛ̈n, ake cɔl paandït. Wek aa ca ye keek yic, aya cɔl Bahr el Ghazal, aya cɔl Upper Nile ëbɛ̈n, aya cɔl Bor ëbɛ̈n, ku aya cɔl Twic ëbɛ̈n, ku aya cɔl Jonglei. Nyarweŋ ëbɛ̈n, ke ye wɔn le. Akuc Nuɛɛr en bɛ̈n tënë. So, kan ë piɛth alɛ̈k wek, wek aa kɔc jam, aca ke lɛc rin ke wun kuɔ̈r ku jam ke lɛc. Ka jɔl piny. Acal ke nyan dït ke nyan tök në nyïïn yic, ke nyan koorë, ku ke bï guɔ lɛɛr luaak anɔŋ ke lueel. Nyïïn dït atɔ̈ ënɔ, bada nyan yic. Aye cɔl, abï rin ke bɛ̈n lek ciɛt, akuɔ̈c. De ya bɛ kuc. Kɔc kun akuc, yen dun, dun akuc. Lueel. Acï man ya wala nɔm ya. Amen. An cɔl Nyan Buɔt, Nyan Buɔt Diŋ Atɔŋ Malɔŋ. An nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r Payam. An cï university, University of Nairobi, studying psychiatry, third year. An ka lueel ke bï lueel. Amen. Ke bï lueel, tɔ̈ ke Nhialic tueŋ ë röt ku dunia. Të cïn Nhialic, we get nothing. But with God, we are everything. So put all your trust in God and everything will work out for you. Thank you. Ke kan ka la jal la tïŋ ya. Apiɛth ba ke man wei ba ke ya cɔɔl ë dɔŋ ka luɔi ke. De thök dït, ke yïn, yïn col, kë ba lɛ̈k yïn ë dït, ë diɛt ke David dït nɔm 1. Yen ka ba yiëk yïn ba kueen. Dït nɔm 1 ë jam ëlë. Kɔc aa ye thieei, raan ye thieei, raan kën kɔ̈ɔ̈c dhilic ku piŋ në wël ke kɔc rɛɛc Nhialic guɔ̈p, ka wël ke kɔc yiɛc wei. Raan kën kɔ̈ɔ̈c ku piŋ wël yen kɔc yiɛc wei. Në kööl piny yen kɔc yiɛc wei. Ka ye ke lueel kɔc. Acï lueel yen raan, abï ya ciët tim cï com në wɛ̈ɛ̈r yɔu. Tim cï com në wɛ̈ɛ̈r yɔu, yïthke acie nɔc, ku mɛike aa yen pïu yiic. Wɛ̈ɛ̈rde, raan cï kënë, Mana ë raan cï tääu në Yecu Kërtho yic. Të cï gäm tääu Yecu Kërtho yic, ka mɛɛcku, ka tääu wɛ̈t Nhialic yic, cï kë cï mec lueel ëtɛ̈ɛ̈n. Të cï Nhialic, ke yïn cïï cïm ke yï Bɛ̈ny. Cï bɛ lueel, raan cït kënë, kueerde, kueerde ee yï lääu, kueerde ee yï lääu, ee yï mot. Ku raan rac, ee cït ayiɛl anyin ë yom thäär piny nɔm. Ku kueerde bï jɔ yut. Kueer awën yï mot, ee kueer ë kɔc col la thïn, wala paan ë ŋɛk, wala paan ë tiŋ cɔl ŋɛk, la mat muɔɔk, wala paan ë mony cɔl ŋɛk, wala mat muɔɔk. Kënë be wun arab ku bɛ̈ny da bɛ la ŋɛk, la ku bɛ̈ny bɛ la tïŋ. Kɔc aa woi, kɔc ke cï la thïn ë bɛ̈ny, ku kɔc la tɛ̈n, ku la tɛ̈n. Bɛ̈ny aye kɔc cath ke bïk në ŋɛk. Ke kueer cï lääu ë yï mot arëët. Lakin na ye bɛ̈ny cï thok jɔ kum, ke yen ka ye lueel, kueerde ee yï yut. Ee yï yut nɔn ee cäŋ ënɔɔn, cï kɔc tëë thïn. Cɔk kueer lääu wec, wëndiɛ̈. Cɔk kueer lääu wec, lääu de kueer wïïc, ee kuur ë piɔ̈ndu, ee nhiëërdu kɔc, ee män yïn kɔc mat yiic, ee ŋuɔ̈th yïn ŋuɔ̈th, ee dɔ̈ɔ̈r, ee päl yïn kɔc puɔ̈l, yï piɔ̈u. Ka cï Yecu Kërtho ke lueel kedhie, ye ka ye pïïr raan, ka ya riɛl ë gäm, ka ya riɛl ë ŋɔɔr, yen ka yïn ya bɛ̈ny. Yïn lëbï tuic, cï Yecu Kërtho lueel, na cï raan kënë maŋ, ke bɛ̈n wɛ̈l bï bɛ maŋ aya. Yïn raan thïn ŋoot yï koor. Ku wek, wek riëëc, baai acie thok tek. Baai acie thok tek man. Awek we rïc, wo ye rïny de bɔ̈ cï, wo ye cɔl analog. Wo cï wo cä, wo ye cɔl analog. Ku wek ka ye dɔt kɔ̈u. Akënë, bänykun aa wek ka jɔl ke bɛ̈ɛ̈i nhial man. Bänykun wek ka bï ke nhial. Bäny ee gɔl të ku ba bɛ̈ny. Ba ya bɛ̈ny, ee gɔl baai paandun, ba lɔ wun ba jɔl awut tei, ke ye bɛ̈ny. Wek bäny. Rïc ban rïny dan, wo ye rïny ciëën, lakin rïny tɛ̈n wo nïïm tueŋ, alɔ ke lony wei. Lec alɔ ke thöl wei, alɔ ke thöl wei, alɔ ke thöl wei. Wo lɔ wo bën ke jɔ aköldä akën guɔ cuɔl, lakin aköldä atɔ̈ tɛ̈n. Ku acï ben ëtɛ̈n. Ee kënë alueel, na cä ya bɛ̈ny de nïïm thii, cɔk rɔt piny. You will have challenges. Na cï yen ke yï kuc wei, ku bï raan dɛ̈ bɛ̈n nhial, bä nyam nhial raan ëbɛ̈n. Yen din yen lɔ bɛ̈n liep ku bä kueen, ku deetic, ku Nhialic abï tök kenë yïn. Kë looi ye köölë, acï piɔ̈u miɛt arëët yïn wunda, we baai paandan Bor ëbɛ̈n, ee piɔ̈u miɛt arëët në week. Nyïïr kuɔ, diäär kuɔ, ee nhiaar wën, bäk da ben bäk diɛɛr. Arëk kënë ca diɛɛr wën ë week, arëk kënë në gup lɛc. Arëk ca diɛɛr. Acan rɛ̈ɛ̈r ŋuan, bï Nhialic cɔl Kuɛn Yɔm. An cɔl Deŋ Kuɛn Yɔm. An kë ye dhuëëŋ wɛl diɛɛr, an ɔ diɛɛr tï. Wäär tɔ̈ wo Gäräŋ Anyiɛth, wo ye run nyɔɔth diɛɛr. Aya lueel ma kë jiŋ, ma kë riny luɛɛl, kë jɔl a cɔl ë Kuɛn Yɔm. Ë kanitha dï, ye ŋu kënë ë nhiëër, yɛn nhiëër ë röt nani, cɔl nhiëër jɔt rëëc luɔidu yiic, cɔl nhiëër jɔt rëëc luɔidu yiic, ba baai ëbɛ̈n ba nhiaar, paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, na paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r lëu në mac, ke yïn bï wut paan ë Bor ëbɛ̈n ba lëu në mac. Ba lëu në mac. Ben ke cie bï cik. Ku kɔn, Ajaŋ Aduɔ̈ɔ̈r. Ajaŋ Aduɔ̈ɔ̈r aŋot ke cam agut cï man. Ee këde Nhialic. Ajaŋ Aduɔ̈ɔ̈r aŋot ke cam agut cï man. Në ba, në wɛ̈ɛ̈r lɔ tui bär ke dhɛ̈l wään tääu thïn. Ee wën apiɔl ë Deŋ Ajäŋ, ë? Ee wën Ajäŋ, Ajäŋ Aduɔ̈ɔ̈r, ke lɔ. Bänydan cɔl Ajäŋ Aduɔ̈ɔ̈r. Bänydan cɔl Ajäŋ Aduɔ̈ɔ̈r. Bänydan cɔl. Go ŋiɛc riɛl arëët. Acï ŋiɛc rin ka Ajäŋ. Acan ke la kuc arëët, ku la ke piɔ̈u miɛt, arɔt piɔl acï kë tiŋ diëër thïn. So, rin ka Ajäŋ, aŋoot ke cam ke, ku aŋoot ke dhööŋ ke, ku aŋoot ke nhiaar ke arëët. Ŋoot ke nhiaar ke arëët. Yen yïn bɛ̈ny bɛ̈n nhial wun Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yïn bï dhil kuɛɛr Ajäŋ kuanyic. Ka bï naŋ athiɛɛi. Ayen acie. Bï naŋ athiɛɛi. Ayen. Wɛ̈t cïn, maktab duön, maktab nhial. Aŋiɛc de bä. Kë ba looi, ba yiëk yïn bï luɔi bï looi, ba jal a guiir wok paande. Ba ku yiëk yïn. Ka cï bɛ̈n. Kë buk looi kan kë. Wek ba wek ca leec arëët, ku Nhialic atɔ̈ kenë week, we bï dhur ɣɔn kun we piɔl ku wuɔ̈th, ku cuɛc cuɛc ke tɔ̈ kenë abï Nhialic ke waai, ku kuany ë cɔl coronavirus kënë abï dhil jäl. Ku roi ke cɔl COVID-19 abï dhil jäl. Bï dhil jäl ë yen lɛ̈kku wedhie, jɔkku röt, ku buk lɔ̈ŋ. Raan wën de idara nɔŋ këde ŋoot. Okay. Apath. Yïn cï luɔi ŋiɛc looi, wek röt ya wën we ŋäär këde, ke maktab. Thank you. That is the kueer kɔɔr Nhialic kɔ̈k ke, kɔɔr baai ëbɛ̈n, Nhialic bï tök kenë week ya. Ya kɔc ya kɔc maktab, ke maktab kun. Ka wɔ jëm cïn mac yen, we bï ke lec baai bï wo thiëëc. Lɛ̈ŋku. Yecu piŋ wo. Kërtho kɔc wo. Ai. Nhialic pïïr, wun ë Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn ë tɔ̈ në akutnɔm de kɔc cï röt juiir yic, ke kɔc cï kɔ̈ɔ̈c luaak ëtɛ̈ɛ̈n Nhialic në köölë akɔcku, amɛ̈lku ke thïn, ë lɛc Bɛ̈nydït bï cïn wo bɛ̈i wun ë tiiŋ akɔ̈l, bï tiiŋ jam ke raan ŋäär, ba jam ke ka raan ka Nhialic. Ku jɔl a ke kɔc juëc ke cï thuëëc kedhie. Ku jɔl a kɔc ke cï piŋ. Yïn thiëëc Nhialic pïïr, wɔ tɔ̈ piny ku wɔ ya bä kök. Ye baai riääk ku cie yïn looi ye yïn Nhialic. Na nɔŋ kë ca maan pinyda, wɔ cï rɛɛc looi në yiic, piny wään thɛɛr Gäräŋ Mabiöör ke juäc cï liɛɛt, cï jäl piny. Ku bɛ̈n ku dhuk thïn cï juŋ cï ŋɔk, ku bɛ̈n aduɔ̈k ŋɔk. Ku cï kul cï lɔɔk, ku bɛ̈n bɛ̈n aduɔ̈k thiɔ̈k yic. Bɛ ku bɛ̈n, ku bɛ ku rɛɛc bɛ looi, bɛ ku bäny tɛɛr. Ago piɔ̈u bɛ riääk, ku wɛɛr ku roor cï mïth ke Yithriɛl ɣɔn. Yen Nhialic wɔ cï rɛɛcda cï wo ŋic yïn ka cï ku luɔ̈i rɛɛc, päl kärɛc kɔ̈k Bɛ̈nydït. Ku mi nyin Nhialic në pïïr, ku mi nyin Nhialic në paannhial ku piny, ku päl kärɛc kɔ̈k. Wɔ kɔc tɔ̈ ruɔɔr yic Bɛ̈nydït, läŋ Nhialic pïïr, ba kɔc cï kɔc ke jäl rëëc ba ke duut piɔ̈ɔ̈th. Ku kɔc tuany kedhie ba ke cä dem, ku tuany kedhie ba cä kääc Nhialic. Ku në yemɛn le wɔ bï ŋäär wɔ Bɛ̈nydït, bï ŋɛm la paande ke piɔl guöp, ku bï la gäm alɛɛc Wä wën athiɛɛi. Thiëi wɔ kööl Bɛ̈nydït, ku tɔ̈ yïn, ku päi wɔ piɔl gäär në yïn. Ku kɔc ke wuk ke cï gam, bï ke luɔi looi, bɛ̈n ke miɔɔc ë ya. Bï naŋ ka juëc bï kek ya pïïr, ku ye kek luɔi bï kuɔny. Kan acuk thiëëc rin wär rin kedhie rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Nhialic cä wɔ ril, athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, ku nhiëër Nhialic, ku mɛ̈n ë jɔŋ dït lajik, abï aa tɔ̈ kenë wodhie athɛɛr. Amen. Mërkek. Ku jɔ nyin piny, wek piny, ku jɔ raan dït, lɔ cï dït jɛ dït. Jɔ nyin wek laŋ atuk leec, në wɛ̈t Nhialic. Wek kɔc tɔ̈ piny kënë, wek yok wek lim bäk bɛ̈n luɛɛk. Wo cï jamda ke thok, rɔnda ke thok. Ciɛɛŋ piɛth wun cä laŋ kɔn dït, ciɛɛŋ piɛth thok.